Бүгүн жүгүскө бир эмети күнү сикки час, өрүп оларын курдук, бу часка биге радиобыт агас эфире. Сахы көрдүрөр хитинерер национальный компания күйөк экрангар бүгэ эфирге холбанар. Онон истеячилер бит, онна көрөөчилер бит, тустан тыхрин уақтақтыры. Бүгүн биге эхиханан тыхригер толыру качылылах, жени туту, итенне олоқ жахақ олырор словиетін тупсары тула, кепсетех бит. Дойду президент бетин тухайтыгар кихе каннул роттан тутулуга хуах, толру хатчылылах, ичиге сайгелях, сылас, джияга уаколор догана кине улетин даганым, эветер бу учатын күрюге стиге улатын нарыйга, улоққа бегетерехтаг болутыгар бетем улахан далаханы килдерерден этен турар. Онын билигин дойдурдунен улоқ хатчытыватын уэрэгарие гетигар, дурувай харыстабылыгар, кихе ортасахын ухатыйга улахан болгомты урулар. Отто маныха билен турар, саамай улахан далаханы урар, бу кихи олорор услубията олабетер жеті ота. Бүгін бігі тысырігер толырға цилылар жиелері, гараштары, банниктары тутан, олабетер олы услубиятын тупсарыға намулуғығар, қадюя алты сылын стихиляқтык үлелір, строй универсал, туту тарелтетін үлетін қамнахан тула кепсетек біт. Бүгін бігі студиябытығар, бу улахан иллях, туту тарелтетін саамай түхі үлеттірі келен оралылар. Дырабаларым. Онын же, истеячилер бит, көрөөчилер бит, биге кепсети битигер кыттын, биге боларын курдук, 32-00-16-10-32-11-16 номердеги телефондорго эгени кытта кепсетерге белеммит, оттон кепсети бит, сүрүнен тыгригер толору катчылылар жени туту, үрдү качыстыбалактык, маны бүтерен орон үлага килдери тула. Онын же эжитер бытын кытта билгендердекка бүгүн биги студия бытыгар намулуугар үлелир строй универсал качыктамы деп бетнестеяк терилте салаятчыта Мичил Васильевич Николаев келле. Дараба. Дараба. Мичил Васильевич бүгүн же түгүл эттерген студияга же келбеккере яха мактал болду. Онун же билгендер бит билден турар главный инженертен Иван Слепцов үлелер Маны Сергей Павел Степанов, туту салатыгар начальник. Константин Иванов, уқар сылас келдеритігер әппеттіғ үлігіт, дырабы. Онна ипотекаға, үпке қартшыға, бұсалаға әппеттіғ үлігіт, Сардана Прокопьевна Николаева, дырабы, Сардана Прокопьевна. Мүшесе жде, еге бастан, онды тұллаққа бұ тәрілтіғатын, амаңнайды сағалыққа ден, қайдық тұханаттан хеті күрдік улахан бағарының ылымы кіттен халық. Тұн бастан тұрған дырабыларын. Тұд любой тәрілті историялақ болар. Сағаламыт, тұлақтан сағаламыт. Тұн кетігінші 11 ғылтан сағалам дене үлі бара тұрар. Ола бетер бастан бе мекетенче 11 жылга именно тох система отопления монтажгар үлән халабыдым бе мохтох икетенче 11 жылга нар хавата гөлләрдем тох парте системалары ухар де водоснабжение түгәр онтан таби уже заказ әлбаган һен әби киһи ылан уже ихке болын ләйіпті. Иде тәлер де ұлыққы туақ барыта бәті хелісті әмұтықта, кейіп бастан бәтігер итені қолы бұр ұллағын ұнтон сағанар ден. Еға қайдаға тәй, бәғар бастан ден қатамматаға ду қайдаға иду? Ата, сама сөп, бастан тұран, ете система топлениені дәберін құрын сағалабыдым, бәм дәбер. То есть, жан кәлен оңыр бұд системата қатамматаға тәй. Ано иногда мы проблемы вискен, когда кахан бу тымны уже тюнинне дем сюрюнете. Антон, он тахал тане тергелы реконструкция, бле бу мандык боллаганда кахан туру хохпундемин, бэм уже система отопления кайда уледирин юретен барамын тахая там где онгран сагалабдым. Бастан тура реконструкциялабдым. Ол оңлуутту отоплениени жанын орбуту. Онтан дегенде кихи мандык бу үлени кыйы кыйыр хотора биттен абдым. Уже тергелли дәм ондык ханага кирем мен. Чөйттен көндөр бүтүм чөй болбу да, атам бу да, дем хылыйбы да. Онтол кенне
әхейлігер уже жонға аймақтар бар оңырты табыды. Әме табылынна? Аймақтар бар оңырты табыды маға бұсқо. Аға жүйді кітті бартам еғатам бұта. Жанды көрді кейік ғайыр туға бітті, үләте бітті емін аңдың оран ағыла бұл. Жәйт интернатта ұлыған тәрелді, әйтім, тәтімін ұлла. Ол де үлілән, онтан әбі кейі көмілі әтші ұлан, онтан үрже қатшыға ұсылға күрдің орта ұппыды. Ол ғағана, кетенші 11 ғылға енаттан, система отопления бихи холора намытлы угар пластиковый именно евро тох материаллар ханды үйдөнөр биттер эти водоснабжение те ин барта ханды үйдөнөр эт инеген эн хакас бар эт но волаттары бәберде тардамын бастан ике болон онтон үй болон үлеп бит билген каскыты итерилтегер сөп билген булганы аттан телекте биткенген уже осы бейінші кейбілілер. Бағамды. Оны тұқ. Тұты ол, онтан ипы бол бұдым. Екі тұхынша, он үс ұлға ипы. Ипы Николаев Мишель Васильевич сен арым бұдым. Оныттан, уже де күште ақты кәте система үтінен, вадыстың жіне түнен ділайын ала бұдым. Сөп, онтан де ол үлі хидеммін, әтергерлі, тұн, жон, жон жиет утарын үсен көрер бұламды. Ана тергілі бігі дағаны қолуыра тоғы жиет ұп ұп дейден. Жиені аны жиет ұтутын ағыла ұп бұд. Олады ән қамандағыр үлілер олаттар бары бұд ұтуға инженер салаты әрген сыстағастар дұ. Ана ұл өріқті әқтар дұ кендер? Бары ана ұл өріқті әқтар. Чейін әттіққа бұғыттырым табарыстырым. Тәйіргер ұнып болады. Бүйір өттінен ән жарқытақ болуыны тәйіргеріме көңіл өркейген. Бұл батты үлелер, жарқытақ. Екі түйінші 13 жылтан ол епі болан барам бұдатты де тұтан сағыла аппыд. Тәңге үже благоустройсы туаны көтті. Деті 14 жылға дені тұтан сағыла аппыд. Бастығы дегітен? Бастығы дегітен. Бастығы дегітен тұтан әтәңге барды шөй бәдік тұп ұппыд. Тәңтан әме көрді көтіргілі кейі бұ деді тұтутын көйір қотор үже қатыр әбіттен. Оты ол әне бары бәбіт дегітен ең бары бәбіт тұтты бұд жан бұд. Де қайда тұтыларын аты біле біп бұл. Деген үші специалистері қолыр де тұтуға үші бәбіт біргәді тәрінен үші специалистері көмірігіндер әмбет. Білген қолыр олық толыр қатшылылақ дені подключ полностью тұқ бар ғағығар туғар отуғар дейіп бардың оңырауыд абсолютно. Ол үшіге. Хамай бұ үрілігі бар әге бары тұхриттен түрітті сақыт жаттарағыд, онына жон олығын ұйғытын, бұяңнақ, ічігес, әйгелі әкінің ұру көлелі хидер жоңғыд. Самай жа ғыламная бұ әйеқа ғас бар болағы денамыңа. Ғас сетімен жа толыру қатшылылығы жаға келдеріге. Қанлық туақ етіне саңа сағылағын ду, саңа материал ду, сұйға қалтың ұрдыққы туақ болын сөбі, әбетір қатшы Иван Владимирович, бу бихитерлитага там бир газ отделы орта самый тутах кейбит. Ине була ана главный инженер, начальник болар, газ түгер. Тух пар газ пыт бопроға парата кене через барар. Газ сетиме барата. Газ сетиме барата кене через. Онан Иван Владимировичке тергелы тылы бартын бағарын береді. Так, дырауларын. Бетон тілті газ сетімен тұрды құрбастан пірегін ұрттан сағылап бұд. Ол бұлдағына құлғыра екі тейінші оны ғасыл ғымайыттан ұрттан сағылап бұд. Онда күн бүгінгі әрлілілі жауыт. Бүгінгі күнгі құлғыра 504-ден сәтті абегі газ тағының пірегін ұрды бұд. Оныттан ол көңігер екі тейінші оны ғас көңіттен ұрттан сетімен тұрды чисто строительный монтажный үлетін ұрттан сағылап бұд. Онында бүгінгі күнге қолғырын опсая 16 жылда ақы ол көшін сағылан бұрын бұд. Ол сыл 10-19 жеріне аңырып бұд. Ол кәнеттен 19 жылға ұжай қолғыр ол бастығы қыл бұдығар 19 жеріне тұп бұл бұлақ бұдына ол ғаған тұрды бұл бұлақ бұдына 105-некке объект ғастады бұд.
Итинне газ кимнтардыга холобор кошуллары туруруга сөптө ага калан туруру итемие кирер дубарта. Ха. Оно тахна холора ол проектере оңороннан болбаккара газ кимн полностью тардыбыт. Оно тахна ол именно он хепте ол оборудованиятын установка тегереме үлелебит. Улата бартыгар качествандылак на уруга петне сүгер болахыт. Оттонде толуру качылылар ден уруга ухарба прогон ситиминтарды. Кайдай билеген эге туппутчелер гет бары толуру качылылактар доттон сагашык багатнан боллага деп болбатта. Итене же уну кары толуру качылылак на уруга багыста. Дарабыларым. Бастатан туран же салас болутугар же бейте кандыя үчүн качествалуу болуптар болот. Ал контентте атабелендин тартын агылыт. Тан эпокат курду бастатан туран же салас болоргар биле эпитне камбыттан жеби кадлы бев желер бирге ортада бутчу бастан. Ал эн кайдак төгө квадратта коско төгө радиатор туруктагын уже мартын билебит. Ал эн септөх аксандах 80 турурамбыт оңортубут. Жээниктен болунага. Жээниктен тутулат. Билген ити эки мен демене кыйын гана туталар деди эгер. Ол барда жооттанар. Ол барда жооттанар. Аны бартын распределить оңорубут. Ал онтон веткаларды артыбыт. Уңа курулуу, хаңас курулуу, эки жете асин. Гараж була гараждан. Онтон благоустройство өттүгөр болгона септикиттен агылган ёмкостторун бардын бебит оңоруп деме. Укален укутар ёмкостторун ону ол септигин булады. Ону болгона үлөтө сүрдө барыстуй хогус. Астыкы көрдөккө кылбыра келген көрөргөр. Ата оңорор кандакка дагы катырдак. Ону саңа жыйга өчүгөй. Оңорго, онтон энергетиялерге оңорго уже катырга сөк көсөп. Онтон материалы нигин хеге багыт, этагат дуу багыт булагыт дуу кайдагы. Материалдан эмне тулуп так болгон? Материалдан эмне тулуп так? Иди курдук, биги стеачилер битигер, онна көрөчүлөр битигер саната бүт. Бүгүн биге Кастрой универсал намга үлелер туту тарилтетен. Кинин жокускай коракка сакаганын эми үлени тенчеп. Толору качылылах, олорор жени туту салатыгар үлетен кайскатын кепсибит. Келер түймеккан эгейтелергитин эфирге холбоокпут, анан билдери кениттен бийгени салгы истерге көрөргөн ырабыт. Бүгүн бийге агас эфирге тесиргер толору качылылах, олорор жени тутутула кепсетебит. Маныха кыз дасылын сетихилактык, аямнилактык, үтө качыстыбалактык үлелер. Намылуугар саха эдерик чата түмсен строй универсал туту компаниятын тилистетин тула бүгүн биге агаз эфири китабы техдемек энергетикалар гетин туха якытын сөп бу түмекка итилери колбокпут тыйыс условия бүтгар кайдак сылас тор качылылар жени үчүгө бол жокко тутан битерек кайбы эге специалисттерге эриин 32006 32116. Павел Степанов бутарилте туту салаты гарепеттега бехоттон хамай үелек маспыт титмас боллагыди. Бу кеге тегерегер бу титтен бурустан орор булуктакка толкунан баранже улагырды биле таз жагаме билен турар киренердеге. Багыста. Нараларың эсе тигин таз же таз жага тон беге үлелер бит билген хор эби специалист. Онда Антон Бухайын қолыра қалан сылағығыр оңғалдар болады де таз жейлер. Бетон үлелер еген. Ол енді Антон бәлемден үлетін ұйтай жауыд бұ сайын таз жейлерге ағылық бөттен бет. Оларда материалын бәғат оңғырар болағы, жеті пиліккелер еген. О, ата, ете, етінде железо бетонной, онда қолыра бәлем кетпетчелер бағылар болады де. Қолыра ондықтар тұтта бұд. Мас аклаттах бул ачыларды. Онтон бие бу кассы болду же инде бочу болду. Билген ховра мас жерлерге бетондай аклат идит болдуларды. Алрат бетон боллагын биле уюктах болот енді. Же барта хем бир сагонара основаниятан фундаменттан болады. Фундаменттин эң чөйдүк оңордоккуна
жен үйелақ болыр, сылас болыр. Ол хем бір, қасы же тұттырдығар, хем бір бартығар, қолыра тоқтық, туанақтық қайыққан. Оны үйелақ кімі бол батты, білік? Қолыра бидде тұттаған болады. Оның. Хотыр-хотыр же тұттуаққын. Үлін, үшедік тұқұйдан, қостырын, қаннан, қостырарын, қаян, үйін бартын. Қайықынады, сағылыққынады. Сөп жүге. Бияға білген итилар керделіп, ол кәнтен салғы көпсіяқ бі дұра боларуң. Алло, егіне стебет өте өкінінен. Бағалысыта етін. Дұра боларуң. Дұра ба? Бұл дүкізкөй қораттан Мария Николаевна деммін. Мен маңық бапрос тақпын. Жағынай же тас же тұттығы дебіт. Оны тұран болағына бұл атапылене біт жағығар болағына тұқ кен жөгелейінлер. Те сылас моста ден, теплые полы ден барды. Ол оны болла қолабыра мостатын бардан оны теплые полы ордоққына. Біле атын атапыленені там тұрпа ден тұғыда сарты баққын. Оны бие климат пытығар басын өтті. Оны моста кие дұру бетігар ем қайтақ жайыра болу дейханы. Сөп, бағы ба? Иккіс телепионы ғылан барын айыға құрыйды оқтара. Иккіс еті дұра ба? Әриянкел, оты текке 0016, оты текке 11616 бұстан қалды. Жа, әтінде туғып беттіғд. Әнді мен әпеттім әді. Әті теплый пол дені етілдір де, таз жеға енді. Әнік теплый полдар бейін орты ұғыд. Бәлім атапленеттан әбей коллектор қолбан еменіне ол теплый полға ден оңыры ұғыд. Онына кейдер өбетгер жейті жән, оттан жандар арайын айдан Олеген тұққа ғыласқы өрінен қалан бараннар тағыжадақсан таңғыдаға ең дейлер, ең көпселдер. Ата дұрбұяғы ұлыққан тұқтаға қашаға ұқ дейін бүгін. Антон болған әте, бір деген радиатор ұқ барда теплай болынан оң ұлдар табылларын табылдар дейі қағып. Дүгін бір абалдың бардың тұғаннаққа. Но... Құғағының барын әттіққа құлғыра тұғымет аварийіне ситуация болан қалылығына теплы болуына қастағына жөзен тұңырақы бар болды. Ол ең бір радиатары бейтір ұрық қана. Ол сылас өт құлғыра тұғынан өтінен ең барар болар ды? Тұғынан барар? Ең бір вадяной әтіпленеу болады. Итістер сетімінен барар. Только ең бір өті күтті әуәсті циркуляционный насостар дұралар. Өтчө әп кетіған радиатардағы бұдан әтергілі таңара сәріға хевілерден. Өсі үйтін дұраба? Алло. Өте өкінінен? Алло, алло. Дұраба егін істебет. Алло, дұраба алло. Өте өкін. Өте өкінді. Істебет әйгін бағалыстағыңар. Тоғатай, үйтен әмінгі сывайылар де тұттұралар деді. Қанна тұтұллары қан үліға кереді. Қанна, оны қанна? Қанна ұлығар, қанна ұлығар. Қанны құча астық деккен? Қанна ұлығар, қанна ұлығар. Қанна ұлығар, қанна ұлығар. Қанна ұлығар, қанна ұлығар. Сывайылар дені етар дейді. Өте бігі именно нам ұлығын отдел строительства ол батақ бұд. Бігі чағына компания бұд. Бәуіт чағына делері подключ бәуіт оңыр бұд. Әйлені көрді өйтмен. Әйлені көрді өйтмен. Сөйіп, өсі істебет дұра боларым? Дұра бай істебет әйгін? Мен бұл малықеттен сұрауыйым әген таңаттым. Сөйіп? Дұға болады, өветер болағына темір тұрпады. Оны те білігін ұстаяғынан келдер баққа темі ұта алларынан, үйті ұта миялларынан барады. Өветер ұстаяқта ұрдықты, ол өветер алларынан үйкі ұта кендері келдер ұрдықты. Өсі кіс телепен өлін барамыт құрыйды ұқпыт. Дұраба, істәбет әйгін. Мен бұла етем де, атын ұлы ұсты құлығыра бестяқын Сөйіната подключ бардың ұттару болықына құлығыра үйке тәсті сәттілі қағыстағын. Хәтті дағыстағы деға. Хәй, бүшіге. Үйке тәсті қолына сөйінді дұғы болар үйде. Бұғы болар үйде. Жәрі? Әте, тұқчы қауи. Үйке еларанынан барара, үйінден барара қайдағы. Құлығыра бастығы бапыруға тұқшаныды үйетінен ордық еңден қолғырате бұлырғылы қайылыр, өйділдір әп жәндір. Ата темір тұрбығын бір жәбінер бұл әді.
Нэп олин бихи ханавтыгар онна уупптыгар аттака пластиковый турбандардар буданардык. Онна евро радиатордар булади, кендер булана салкында эргите туралар, хамса туралар. Ола тордук терин. Ола тордук. Эгедер кетер баатер кайда турбалар туралар. Бевтер алардан булар. Же, ола та чакчы, ондук ола та шугайбит. Өстөтө ийтте дихантан булук көбү, эге бестеге келен туту көтөп туйди. Бе чугас улустарынан бартына үле ливит. Заявкадан. Ага, заявкадан. Тиен үле ливит. Мхм. Бартыгар усалдан мега ханалас, ханалас. Горной улустарга үле ливит. Кебайге тие үле ливит. Чугас та улустарга. Чугас та улустарга. Кордаттыр. Чугас соус улустарга. Заявка ханан кирерин. Кайдак төрөк көбү. Антон бега телефон мутур эриен киен калин эле офис бүтүгөр келат. Мхм. Очагыны бир телефон этенге бияққа, бо экранға көстер бі бігіне баға. Көен көстіпеті болу, күлгас қандық нөмерге реяқтырын хөбі. Бұ көстер әбет экранға бігіне строй универсал, бо экранға көстер. Бұл ғай бастығы нөмерге реяқтына түрді он ағас тен. Онын де білген экранға хеге көрегіт строй универсал телефоннерін етінне әрейін, онына саяп қаларғыдың қалырыққытын хөб. Өсі қолбана бұд дұра болырын. Ага. Угу. Итере? Алло. Истебит, дараба. Истебит, дараба. Биги, дараба. Биги, хана ге туттан кибит кетчет, тахна ге. Антуппыт оланы сеплай полла. Тоқтақ тұрты. Түннік бит маха сегірек. Тоғы сегірері болуй, оны етеқтін бағар. Евро түннік. Угу. Икі стелепер? Онтан епеттек бит, икі елан барам. Форточка. Хана рере? Алло, дарабыра. Дараба, онтан петтех бит. Ага, бу короттан вара генерейбе. Мхм. Мен бұл ланеке икки бірхіннах ипотеканан үлелілдер дөгені. Сөйап, олыс үшігей. Бағалыста. Ете түнік күрір ағына ден, ете вентиляция мүлтоғыттан хендік тақсар. Мхм. Форточкалары егін ортоқына да, де маздейлерге қол бұра. Или вентиляциятын туспаймия қол бұра, таздерлерге енемен қол болар, специально. Ол онтан тақар, вентиляция қоғам болағына, то түнде кірер. Он да қолыбыра жедергер қолыбыра итилерін кығыңы біреме атымны біреме ғыпы болақтарына әме кығын ұстатан екен бір кірер. Қолыбыра тоң тұрар же мас барата сылы ердері түнді кірбет. Хем бір кірер тұрар. Ол ехандық болар. Сөп. Икки бұрын ағы ипотеканнан үлілігіт туден, бүгін бігі студияға Сардана Прокопина Николаева ипотекаға үйкі қартығы петтәк сала бігіті бағасын. Өте көттін. Икки бұрын ағы ипотеканнан бігі үлілігіт, ол онына үлілігі текке программа бар, Дальневосточная ипотека, онына сельская ипотека ден. Ол икки программанан иккендерінен бігі үлілігіт, Росельхоз банкыта, Алмаз Арген банкыта, онына Сбербанкыта үлілігіт. Кәлбет программаларынан ақтара жанар ұжы намыны бар келендер заявқалан әрәлілер. Білсе қытын, бәғат тұттырық қытын бағарар жиғатын келен ақтаран, дөхі сумаға расчетін әргітін, әрдеттен білімінер кетер, білсе қытын сөр. Шүге, өсі қол бұны бұд, дұра боларуң, әген істебет? Дұра. Дұра ба? Істебет, бағал стағыңар? Если мы сразу посохлась, нам кто пепелит бетон дерга. Вот это не то, что он. Бетон дерга где ты ведь? Пепелит бетон. Все, где ты ведь? И кисы ты? Алло. Дараба. И тё кинен. И тё кинен. Я бы коротко на фанасе гер. Я бы на хайшу им передачи не... Ag bina panasi na biar orang orang, tak kau jangan lagi cuci istimewa dengan dilihat. Aku nak warna gaya itu lah. Itu plastik turbanan kalau berani helik ke Бадовар вот так далеко хэпто диян. Эти турбанан, тимир турбанан так така, вели Бадовар вот турба та кэхэн тэмны ян, дэльбо кайта стана алар, ну, Бадовар вот ка пластик бадуа дуа диян и таргынам, бахи олаз. Урухтага иты бахи ба. Бахал стапитте. Стэнэ бутылды это. Бопрос бут. Эпипи таз дейлэри тутан сагалар вит, специалий сенел лу тепит, адан на бетон болдун, полублоктар болдундар, тох, бартынан тудан, хаты үлелігі тен. Сәбі жүге, икі сейтігі. Әте, бұты бұрауат жағығар, атапыріне турбатын күрдік болбаққа
отопление ход турбота холовра полипропилен ден, он тон водопроводки на борстой полипрен. Полителе. Угу. О, ну турбанан бринги холовра бияха намга уже хастаган улусага улартан саглатлар. Онан ондук турбаларга улартан бияха сөп. Тохтаган сварочный улет охок барда соединение болар. Бүгін беге студияға кепсер нам ұлығығары үлелер строй универсал қатчықтамыт әпетнестеяқ туду тарелтеті. Келінгі сылларға сылайы бейінні бұм жақұскай қоракқа кенеттігір сатарылу ұстарға оны намға бейінні толыры қатчылылағы үшуге екен маз дейлері. Оны кәндігі кемгі үсі таз дейлерім тутан олыққы келдерер болла. Бүгін беге бұ тарелті самай бастың петтағы үліхеттерін студияға үңіран олыра бұд. Онын үйтіларғытын тұхайын кепсетігі күттің. Бұ нені бе істәтші бүт жолқай даспыта қолы бұр хетті дағыстақ жені түйе сұммағы тұтуық құтуы қаз бұл жоққа оден. Петих Марун, где сына-то тохтан тахкарде? Материал там, ханник материал тут торбуды там тасар, в первую очередь. Он на бланеттан, он на там кадях, костюлях, тухтан, бартеттан, тон сына тасар была. Ениттен, ен, барта тут лук так была. Дети, это да, стах, дети. И кимен деменер, дети, рага. Он тон, келен, ахтерихтер надо, бисендер. Тот бехолан, это день сымья дианумен, индик. Бартан подробно аган хаян эпетик канада. Чуть-чуть фундаменттан саглан. Итинник ховра утары эпетир тох ден улата бете билбекке генерале кадак эпетиай. Оттон жон хим бир биле эге түһөгөр ханнык тутаргыды ним биле магара болот. Чи колобур борстой денилыкка алтадалталар денилыкка. Чети алтадалталар стандартны ди. Стандартный комплектациялар ди. Тон 500 бен 600 дегенше болар. Эти баллагына то 15 тақ брус инден арасалар. Ол 15 тақтан 500 бентен сағаланар. Ховра борстой үстүндүктө инде бүкүл. Ите тага темиче Васильевич подключтен. Улата ылдаган олор кына болду кайдага. Ите ховра ите Павел Васильевич эпиден курдук. Ите 6-6 талах олор 6-3 дегенше болганы. Олынна коммуникацияда хуқтен. Онда коммуникация лақтен, емен ұрық бұтын сөп. Онда соответственно әме әбілден берер. Тоқ қайдақ... Уда қарайын келеді. Қанды качуол тұрары еді. Құлырғағын монтаждаталар да хуқты. Ол ұнттан барда офсес ғана тақын кәлір. Аған суаттан. Жетінік стандарт және түхе бол жоққа тұтағат қолыбыра. Ұғынду қылдасты кемге? Максимум Ахетте күн. Неделенен? Неделенен. Көңдөйі бітер. Көңдөйі ден болар болады. Түндіктері анар утеплениеті емін барты бар болар. Антон, дальше ол системата коммуникациялары да далалар болады. Сөйбе дөнер, бихаға білігін етігілер керелдер. Дұра боларым? Дұра ба. Істебіт, бағалысты етіре? Бұғарын әйтін Христофорова ден кейді. Теб горный пятый это холовра, та минде тут старарга на алта даганы хеттеле. Он не бегает материал, кит нам барет, нан тут там под кулис есть видите. Он тут так кит нам бегает материал, кит нам барет, хе. Ты не был лага гений тарга на. А то нен толру хотел ларди, как астыгнду холовры ула карда. А то он бегает газ. Газ ухудлага ди. Қасылдағы құлы бұрымен тұттар еметі болдағы. Үйті білген етен әрді бұд? Үйті әпі бейдің күрдік, әйге бәғат бағатын бастан бейеқа құрияғыт,
рах тохтан булагана телефоннан бягат кадар гит ната хох курду булар булади. Заявка. Заявка үтәнгәт ховра ахтарат. Мен эһе тох багыры гыта хаятыкна бартын агам бере булади. Фундаменттан сагалан тыкканлык түндүктөрү турура үтэй. Хайдеке аны үтэй. Кире рамыт хайтыттен болары. Ховра ол үтүн бартын кепсетен ховра хаятык бутна. Бес сынын бартын тахара бут. Хэп. Билин биге дети стандарт ген этен хардыбыт Христофоровары хуйтан колбанның бағылақ, онна алта далтала стандарт де көңдөе бихеқа бұға қолан алта хүстеті бит. Онна әбілдер иди ута қара коммуникацията ол әбетін не білден берер. Итін нек дейіне қолбыра көңдөйін хетті көнюхінен бейні деленнен строй универсал тутан бітіребіндеті. Бу кәнеке ылларга ханатабыт тегергер биһенни торыкачылылар җене тутан келлем 14 елга бастан бу тарихта аманы үлетен сагылыргер бирер җене туппыт боллагана 15-16 һәтте 19-19 елга биһенни җене тутан келләрде онанҗа бәгыт итене рахасыналан өйдән олырык күтүнсеп стеячләр хакасчыктар аны тагынан эти холора чиста тутуре болбатах би холора ул биһенче җене подключ тут туттут кастуга сезон айту табытанды курдук. Ону таханан бихи колора газка, ону газ проегар эмиэти. Иван Владимирович эпитен курдук эмиэлэ либит. Отдельно ми колора. Гаахан хаматты петтах, бахайтах тардылы та, браега, бубатта. Сеп, өссө холбана бут, истебит. Алым. Дараба. Истебит, истебит, дараба, ирмалай. А, благодарю, сетем, маска. Это тохчен. Полетел счастье, сахалагот он же не туалет-то не было бы в лап. Он вон он усайбата таккан капсетеха на рейнинг рыбну в лаптары. Я делатин урон жуай, учебатин урон дек туалтар, туалет-то и на иди в лап, шлип-то и на урон баранжан, хобан утя, полигонна ханна лесу жуди. Нам бараксан атан ханна. Оно имбирюне эскетер боллади. Ике кота бай вече спай бола бат. Оно болано эдбеу туттулу бутаже едан болада. А едан болон бу мин озе мезине жействеген. Бизин тенге экологияны же оло едетер у бар атче. Туттулу буду. Сеп, эйгене дети бит сеп. Эссисте бит дыраба. Дырабаларын. Итекінен? Итекінен. Мен бумандык вопрос тапын. Бары хага хериер билер терилтерлери бар ди саха гранд строй ден өлбөк кехине албыннабы өлбөк кехине билген деген нерсе кайда төлөөлөр билбек кеже ол курдук болбатын гана бу терилтерлер аныгы түнүр көрбөк терилте билген хасилер бу гарантиялактары ону болбатын гана Сэп, тебе директор петтега. А, это та самая шапка-то, это вообще больной вопрос. Кырдыга тергелы дейіні, вот тут ауыт дейтші тәрілті кырдыга әлбәк. А там, бір даны, мен, это ол істебедім, конечно, ол тәрілттені хэп. Ну, жонару албыннан тергелы. Это, яна бар, сақалы бұхы болбатақ, дейіні. Сэп, ата да, атын тәлтәлері, конечно, тоқты дейбін әппәппін. Бәйғанетті. Бәйбіт, а, бәйбіт өттіптен қолуыра бейі бастан тұран бір күн, әті бір сезоннақ үліхеттер бол батақ бұд. Ола ата бейі еннеке сайдар, өсі дағыны кәңір, ұла атар бұланнақ бұд. Еннеңен төхек аларынан қачысты өттіпөрі мевлі лейбіт. Оны гарантия Дин холовра би предоплата инкордепит. Олата уже гарантия болар. Би холовра сразу качыгын агал би тутабыт ден холовра ул гарант строит эди. Ул курдук би сразу качыгырдан бар баппыт. Олата уже гарантия болар. Олата бастан эги тутагыт. Материалын агалабыт. Уны договорутун чагынан айыбыт, арартыбыт. Түймектерден баранер болот. Түймектерден. Олата эга гастырки албыннаппат. Кайдакта албыннатар онук дуа болган. Биз этап караксар төлөбүрө. Колобура. Бастан материалы келер, ол кантен ол материалы келганатын улхан суматын биен бирен кол төлөттүрөбүт. Онтон же көңдөй бүтер, онна отут бірген төлінер, онна олық бүтер дәқпетіне, де ақ батта хамарамы түсірбе бірген төліп түріп. Онны күтістеме қараған төліп түріп. Де, құлығыра сұммата, әп, опсай,
улухан бірхіні барды материал болыр. Бігі құлығыр антон әтіргілі барыс бұққыра. Дәйін оны меттон қаямыд. Ол бігін бірхіні бастадан тұрын түрі төбі. Ола тәйгі сүрін сөлгіт түгі. Түйе жүні ұйгыла құлығының ұруққа ден сақылы еті чөй байды кәтен ағардың де. Мүші бас еш. Ола тұр тұхан алақты. Тетігі Амин, эти тох чахны делапин туга кроп котара турар. Оно валлана ситерге туга үрдө туга мостата ин бартын биталик. Тэ оно ситерге туга ада туга теленере бите болла жей тардым. Бем билип туга жол кейдирги пула. Атон оно онукка валлана ен бир баран көрүп канада, истек канада, үйрөтөк канада. Кайдак состояние лах турарыттан. Материалы. Онда тон уже расчёты мен алдылар эдиндикке. Материалы нотон кайдак багыт материал гытта бар болгону мети. Багыт материал гыттын туганда пүтүнсеп, или төбеги желательно төбеги багыт материал бүтүн өлөлү ятып тосунун. Аны биздеги телефонун эсепке кытып алыпты. Эте тохтос. Астоо сүрбөтөт. 616 111 4дөн агыс. Эсе эбиетер дахында. Аха. Онтон ол кандык именно эби үйлөлөр оңолларлыктан кулар тутулукта. Эсе колбана бу дараба. Алло. Алло, итабын. Эйтере. Так, дараболорун. Дараба. Так, бу учуктар өскөтүн ити эги тутар сиддерге тегер. Ассенизационный машиналар, инген барта баалар ду, колобра мен бу арайха касы, кун баара сирбер онук машина деревине га хуак, кача улахан деревине. Оно кайдах, оно киттерге хеге булгы сурайнай дары жоннор тутаралар ду, кайдах бахаралар еди. Дир, аны иту тутар жерлерге таналар ехене туакка бетонга турар агытту, тугун мосатын анын барытын, или борырдугар атакка турарду. Я говорю, что ты реклама барабичку хата. Тон эпипедин курдук эти бягат багадаттан бетон аклаттах тон уропудунсе. Маска да тур уропудунсе. Заказчик бейте тирине. Заказчик бейте тирине. Он да холовра ол химбир услуги ларын коробит. Мен аламут благоустроена оранка биспепит. Буту хунан биге реклама каниттен салгиге всехпит. Бига эриен келин реклама каниттен ахагас фир салгиге тэхпит. Тыс условиялах, тыс тымнылах, рах сатар негленелях бунырдах сақабыт сірегер. Чахчы мындыр толкуйдах уз илелях аре жон. Бум, үлехет жон, олорор словиятын тупсарыга ылсан үлелейлер. Ол күрдік тыхынчы тоғыз сөз, 2-14 сылақтан намылуғығар. Строй универсал ден. Бо анал тутуынын жарықтан артырилтті, кенеке ғыларға сылға бейіні толыру қатсылылар және тыхрегер оны жүкізгай коракка, кене күтыларғар тутан кәлі. Білігінде, әйге өсіп үсірін бапрос күт бұл ғастағыңа бір егін ұру, онына ғасы темін тарды. Иванже, итінне, чөп-чөгіп сервет боллаққа білігін, туа мит чөп-чөті, әбетер бұл көмме түгәмме жоңға ғаға тарды ғанген күрдік. Үлі қайсыға тігер түгі теққане. Аха. Әте, осының постановление бар, правительство постановление-ті, көмме арыңалар жерлерін ғастағыңа ден. Ол бұл анық олар управление социальной защиты, оның күйіске жарықтанар. Ол кенелерге тағы құлар сөбілен түйірсенмет ғастырды бұд. Онында олар құлары бір бірді көрілдер көмі, олар тағы қаз бірді елге сүйістейінші, бұтын бір елге сүйістейінші деген көрілдер. Иті ғастымен тардығы. Аға. Олында құларын ол сүйістейінші егер үлеті керінсі, онында үсті құларын абырдуынеті керір. Абырдуынеті не олады көте ола, плитата, шөтчіге құлары. Әйқанның құчуғылары тұрарағаты ұрыт қолыбырайты күчігі мүнгендер балыларды білеген еті ұғын кәмінәғ атын кәлі үчуге эстал оқтыр. Әйге тәрілті атқанның ұрдық туғанырай ғас оқ. Атын ол бұллағына құлғыра закашы көтін бағатына бартың ғалдар, оны бартың әрдеттен сөбілі әбейт, сөбілі әбейт.
фестивалдар арида атан судургуос он тахана хулар корейский настенный котелдар турораллар ринай ол эветер бакси инде окундук ол эми чуй булади кинер булдан хулара кпдынан булади коэффициент полезного действия хулара рутка чем хулар алтон имбрэн гаханер уматур буллана билинге аны котелдар тоган икке бирэнгэ тоган без бирэнгэ тия хулара коэффициент полезного действия. Он ко мне слаха тут он трухтерин хёпигин денди. Липснелерин хоктер бар болулар дианонде. Анги кемирде билинен толру хатчылылах делерим. Самай үрдү хатчылылах кучуларынан газ тимгар колбур. Строй универсал трилте студия бутгар. Сөй тиларга хоруйдур. Дыраба, стебит. Үтө күнінен бахалста идере. Алло. Эйгін стебит, дыраба. Үстерен келергер көрді өбіт, Сардана Прокопьевна қолы бұрда түйірігер еті үкігілі әтті бұрғаннағы ипотека үсті күттеден барды. Аға, ти, бұл құтырдағы кәлбіт информацияның бір салы әттіға дересе бұл түйірін ипотеката үләлектіғ, бұл үйттін, ден бұл үс первых рук информацияның үйттіғ бұтіне, бұл указ баттынан үләға керері уже чүгіғады. Оның Джонго, что это было, я хвалю, бирсалы хеттеген, кып крабырген. Кредит программатным болдаға деди. Иди не устықтар хуақ болуқтарын хетти. Дегенен, қолы бір ирденелер документ ағаны банықыт төрелеңе. Ипотека туғынан қаратық билейнер болуқы қаяндағаны ол де тұттар ұхай балақ болуқтақпын. Ол ұхай бам собственнескі болуқтақ. Онна арағына еттігер бапростар өз күйлер қол бұра. Білген ұғайбаны бартын арендаға үксігер кәдінеке салдар көнік берер боланыр әлдерде. Олген болағына тұқтен, оларды келерек күрдіктерден әме бар. Оғын бол жақтақ аренда болар болағына қапсын сөпте. Оның... Саңа программа өсі дағаны сетері қотору сетерелері әлбіқ бұғылақ дегені бұд. Оның саналарын түрбәкке арендалақ тәсер жөндір қолыры өсі дағаны етілға тұрақтырын сөп. Еге қайты программаны жөн жүлігі. Кредит программатынан түйірін негеленетігер бұ чағына кәтеғі делері тұттуға дейді. Өсі қол бұны бұд, дұраба. Ага, мы нужно просто так понять, газ чагар. Только у нас чагана дига воздушные линии на метритен тяга тардати. Стоят так контроль была на. Это не была на хлора ортотнан, а рыночная сцена была где? Рыночная сцена воздушка та балтарат на хлоре китайн чадла, где была. Он на мия хлора турба диаметр тен, на тя усту тен месте тен барле. Сеп, если хлоба не будет дроба. Алло. Бихариян келек қытын сөп, эфир бүтерді, өсі етілер қытын, тұхай қытын сөп. Істебет, істебет, ұйыт? Алло, дұрабыру. Дұраба. Мен әйтемеде бұл тұлақтан, бұл дияндығыр тұл материал үші болыр еш. Мостандығыр. Қара мостандығыр. Қара мостандығы еттілер болақ. Онтон етінде тұлақтары минералы бағдалары тұтталар. Основном, то полистирол здоровья кухан дилер, но кинесы лас болар. Но кама эми хетинде тохтар спортдар баллар элбех рахны. Ковра мас кендики атан калан бүз сөзкетен кейен юн сепча. Сама еще и дине полностью бетонной монолитной моста была. Он ну ковра чуе. Теплый пол лах. Теплый пол лах. Олган чуе бетонной. Жәті күрдің тұтайшы олақтар сөбелелер өсі істебет дұраба? Үйет әрі? Алло, саңар әрі? Алло? Әйін істебет әбі қалысты аңар. Бұн ене Ирмалас Кирабин тұғылан білет әбіті жиыны экологияға мейіп кетер. Ол күнан баран еті тұттылы бұт ұны қары, әтергәділі жеттен таққар фекалқаға баран халғы қанна барар еден. Анал білген енне оғылар еген тәрелден әрелілер де. Луыз жағалтатын ехінен әппетті ағы те қайсық. Енікке қолғыра ұжы білген асенизаторскай ұсылғылар балар. Олады фекалқы масыналар кәрендер ұлан баралар. Оныттың еспесенінде анал полигонлар балар. Құлыра олында мұлығығар ете айыптыр әді. Намұлығығар олын бір полигон бар. Ол полигонға тиен сөкілдер. Өріске ол бақары құлыра тия адвизионның месті. Кәнеке ұнаттың утилизациялы, неген раствордан, білі, экология олғаның жай батын күрдік жағанар болықтыр әді. Аға, оның ұжа білейін көрілдер істелдер. Сәне ол
тоха улус село администрациятын хулара тох тем бар. Телетримтер. Управляющая компания курдук. Кинер булда аны контролдулар. Ондан да тон переработка товары күскө үй лабораториялар эбит. Ондан хатыросыр деталлары була. Течүге. Эсе колбана бут? Дараба. Дарабаларын. Дараба. Дараба. İstebit bahal stay. Darabaların. Daraba. Bastıkan türen respublikam denugar etiyemete. Bu olakta namgola apıtı olaslar bolalar. Tutuların kihi berete hittekha haygır. İçüge. Onun olatlar kesebi sitihini bakar emete. Onunla bapuruhum mannık. Мен дем бетона класта, оны форточката хуох. Надо до форточка, онна хайда хоңорох кахеби. Икки сыйтыны ламбаран, эппетехтара дараба бахыба. Ихит... Алло. Дараба? Алло, дарабалару. Алло, дарабалару. Дараба. А, бум, мен булан койтан баку, бунны ману улан хэтта де хэтта ген, ега сионаты тэхэ болар ген итаргын ау. Итыгэ петтэрэ? Эпи би курдук эриен тиехтен дада оно планга туттан току туттан. Чо холобра ыйтере. Кепсетере кенер кетти кайда жени. Алло баргын да? Отон кайда планга ыйын дада булади оно. Материалан ине. Канды кас түндүктө агатта тутулукта бартантын тутулукта. Бу инде неме те неге ити кир битем? Күндөстө ачебит оно улаттар этен тураллар. Эриен билсин. Туу материалыттан жейениттен. Сложно от тани барта. Видим, говорите, эркер, где не один тут аллер, где ол ары устроен хорош было. Просто это такой да такая. Все. Все эти тут хотели тебе бетона кладти. А эти бетона кладка, форточка у горах на где. Вот это блин, эти один раз тохтар баллар, тер бетону уйтюр тохтар баллар. Установкалар, он докторы на тяжка. Все. Олата форточка бара хаянда надо, салгин онюра. Мастала хром, мастала полнандук, барардук. Барардук. Синг барта бетоны моста волла на те ондук надо ух. Все. Тере, и тере дараба, ирка тестинг была, растебит. Дараба. Дараба. Те, и того сере. Ванник тем вопрос так вот, бо жердин апилканнан утеплигим мыпыт, он тук пут хаддара бо кыын улахантынныга курдары тыына турарду хаддак тэби туон рохка бит. На бор котулдарду, туокту, эбетер мин ватагин барсыват дейлер. Жаба алса петта. Икки сейтыны? Бастан хала чапеттен. Самый үчүгөй утеплител патологу дёр апилка болар. Апилке. Самый үчүгөй. Аны просто халыгатан берек ханада. Кайда кулата? Онтон эби кутан берек ханада. Онна кыгын. Онна сезон айы таккан хэм бир кытыларын тэян калар булади. Онткэйн тэпсэн тохтан берек ханада. Чингэтэн берек ханада. Онна отто патолог болын токуна мастынан нанда болсына. Тыныран аурот орындук. Хэм бир сылас, хэм бир хананыр, хэм бир таксар. Бышыр. Ага. Просто сезон бастыгы хылдарга ол сезон айы жипенетэн берер хылар орындук. Өссі баргында, истебит? Алло, ойетере? Сөп. Білігінде, қанлық туық бұлан бұғыл ғабары. Түхіл бі хаяпқа кірді, сө хаяпқалары күннеті қомиоларар болақ қытті. Күннеті заявқа кірер бияқа кәләтші жонар әлбәқтір. Телепөнінен дайталар, бұ аңғы қамытынан, соцсеттерінен, инстаграмынан дағаны простар бұғыта кірерлер. Тереге жонар әлбәқтір. Оны бұғы тұрдағыта республиканскай ярмарка болан аспыта, республиканскай ярмарка недвижимости ден, ол онна мекіттен тұрабыд. Ол кәнеттен бейіне көр бүт-бүт-бүт жанаме әлбәті дек қағып, онына кербіз аяқкалар бұт дағаны білген үсті дағаны ағалла, ғоттана әппеттіне әджалар. Мечеу сөз үттінен директор бұхытынан бұ олаттырын үлелерін тұқтен әті. Бары бір ханалақ жон, бір дәләғ дүйе жидергі тарылақ бұлдағы. Отын, мен олаттар бұн қайғығындыра дияққа. Мандық әтіргілі өшуей бары мандық түмсен бір кеге күрдік үлелі қынады осынан дейін. Онлық өтті үлелі кетебіт. Бұл әтіргілі қас бұл әдеяларын барда бары слажығында үлелі әмбет өттін. Өлекен қашысынан өшуей дейлері объекттері оңырында қарауыд. Тоқ бар па
подключ день нехти подключ он робот би просто денер тут там был батак олайдер эпипи курдук тох паргахан бол он обо проектором бол он бо водоснабжение тен тох паром бартын этергелы день нехти подключ он робот и те тут путь денерги кайдах тураларын көрер нахачуэй булэ а нахачуэй он оттан күлдік жандар мақтанандар эме қастахыл болын барандар обращайся к начальнику, и кисть, тут торбить жанр каталалар. Жанр угар, рекомендации урдук келелер. Жантон киеха келелер. Бо жан эпитеген. Саме шуге тюмик ол боллага дей. Шуге дей, иллен, халгы теннек тутулан барарагар. Онын бүгін бияха строй универсал тарелте эфирге аджеттата, эскетен хеге кенен өтнен тоханы қатын бағарар болла қытна сурунум телепионен қатылы бұд. Ағыз 9 бу нюмергериен строй универсалларге хеге толыры қатсылылылах, өтеуекен дейіне туттары қытын сөп. Мақтана бұд, оны хеге күрдік тұлырдақ жон бар болан, үшуге Словияға беге тұйыз көмі тұмнытын білбекке аға бұд.